Wah, bergaya Bos mau pergi mana, bos? Bos? Balik. Balik? Baru sampai tempat tuition nak balik apanya? Yeay! Suka bos. Yo, bergaya lah, bos. Buat apa-apa yang suka. Walamak, bos sangat bergaya lah, bos Oh. Oh, batuk pun banyak gaya Oh. Melurut sikit. Wah, melorot pun ada gaya Nampak perut. Apa ini orang?